Пъӕлицӕйӕгтӕн бантыст закъонхалджыты къорды уӕнгты ӕрцахсын. Уыдон давтой машинӕтӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары. Слестгӕнӕн органты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы куыст кӕнын дыууӕ нӕлгоймаджы райдыдтой фарон октябры. Дарддӕр сӕ хъысмӕт хӕдтулгӕтӕн цавӕр уыд, уый, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр ӕмбары. Базарты хай-иу бацис, йӕ хицау та афтидармӕй. Давджытӕ тынг зондджын разындысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, машинӕтӕ ӕнӕхъӕнӕй сӕ бон ауӕй кӕнын кӕй нӕ бауыдзӕн, уый ӕмбӕрстой. Уымӕ гӕсгӕ-иу хӕдтулгӕтӕ батардтой адаргӕ машинӕтӕ цы сӕрмагонд пункттӕ исынц, уырдӕм ӕмӕ сӕ-иу уым хайгай ныккодтой. Куысты рӕстӕг райстам оперативон хъусынгӕнинаг, машинӕты давыны хъуыддаджы фӕдыл цы фыдгӕнджыты къорд фӕзындис, уый уӕнгтӕ сыхаг республикӕйы минӕвӕрттӕ кӕй уыдысты. Дыууын фарӕстӕм январы Беслӕны ӕрцахстой комкоммӕ ацы хъуыддагмӕ бар чи дардта, ахӕм дыууын фарастаздзыд нӕлгоймаджы. Уыимӕ ма слестгӕнӕг органты кусджытӕ сӕ къухтӕ бафистӕг кодтой ӕмӕ ноджы сӕххӕст кодтой бӕстонӕй кӕй бацӕттӕ кодтой, ахӕм операци. Ӕппынфӕстагмӕ базыдтам, фыдгӕнджытӕй иу Мӕскуымӕ ацӕуын кӕй сфӕнд кодта. Нӕ оперативон къорд ӕвӕстиатӕй нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕтмӕ фӕцӕуӕг ис. Фыдгӕнджытӕй иуы ӕрцахстам аэропорты. Злоумышленник был задержан. Цӕгат Кавказы, уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджыты ӕмгуыстады фӕрцы сыхаг республикӕйы аджигул кодтой ӕмӕ раиртӕстой, азымджын сӕ чи кӕны, ахӕм хъуыддӕгтӕ. В настоящий момент за что вы задержали? Статья 158. Да, я воровал машину. Воровали машины? Да. А какие машины примерно? Вот за какие машины вас поймали? Приора, Гранта, Лада. Дыууӕ фыдгӕнӕджы дӕр сӕ аххосыл басастысты, дзуапп ратдзысты Цӕгат Ирыстоны аст фыдракӕндӕн, Кӕсӕг-Балхъары та дыууӕйӕн. По данным фактам проведены Сарӕзтам слестгӕнӕн мадзӕлттӕ, сбӕлвырд кодтам, фыдгӕнджытӕ чи сты, уый, ӕрцахстам сӕ. Ныр та кусӕм ууыл, цӕмӕй сыл байгом кӕнӕм уголовон хъуыддаг. Ныртӕккӕ куыд бӕрӕг у, афтӕмӕй закъонхӕлдты фӕдыл арӕзт ӕрцыд уголовон хъуыддаг, ахӕстоны фӕбаддзысты 10 азы. Гӕззаты Зӕринӕ, Мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.